His Caesar ita respondit, eos sibi minus dubitationis dari, quod eas res quas legati Helveti commemorassent memoria teneret, atque eo gravius ferre quo minus merito populi Romani accidissent, qui si alicuius injuriae sibi conscius fuisset, non fuisse difficile cavere, sed eo deceptum, quod neque commissum a se intellegeret, quare timeret, neque sine causa timendum putaret. Quod si veteris contumeliae oblivisci vellet, num etiam regentium injuriarum, quod eo invito, iter per provinciam per vim temptassent, quod aeduos, quod ambarros, quod allobrogas vexassent, memoriam de ponere posse, quod sua victoria tam insolenter gloria rentur, quodque tam diu se impune injurias tulisse admirarentur, eodem pertinere. Consuese enim Deos immortales, quo gravius homines, excommutatione rerum doleant, quos pro scellere eorum ulcisci velint, eis secundiores interdum res, et diu torniorem impunitatem concedere. Cum ea ita sint, tamen, si obsides ab eis sibidentur, uti ea quae polliceantur facturos intellegat, et si aeduis de injuriis quas ipsi sociisque orum intulerint, item si allobrogibus satisfaciant, sese cum eis pacem esse facturum. Divico respondit, ita Helvetios a maioribus suis institutos esse uti obsides accipere, non dare, consuerint. Eius rei populum Romanum esse testem. Hoc responso dato discesit.